Ngedela shona lingena tindzaba kanjalo ngedela shona lingenaso simo selitulu emakhaya. Kanti-ke masibuka sithombe sethu kusihlwa namuhla, uyabona-ke asisekhona amathuba imvula lapha-ke kuyekela 60% entshonalanga yelive. Kanti-ke awusekhona nalomsinga lobanzako longena-ke ekhasi nelive. Mawubuka-ke empumalanga nelive, uyabona ukuthi likhombisa-ke kuvula kuleto tindzawo leto ngalo lomuhla. Kanti-ke lo msinga lobanzako usesekhona nje ukubonakala udzabula-ke ekhasi nelive. Kanti-ke asisekhona lawo mathuba emvula etifundzeni lethelugwini nelive. Mawubuka ingcenye yesifundza-ke la i-Eastern Cape nengcenye yesifundza-ke la i-Western Cape ahleli lapha ku-100% amathuba emvula. Kanti-ke tikhona-ke tibhadu tenkungu empumalanga yelive ngalo lomuhla. Kanti-ke sikhona sixwayiso lesivela kubaka South African Weather Service njengoba lwandle likhombisa-ke kuthukuthela. Abantu abacaphele kakhulu ikakhulukati ngale-ke kubo Simon's Town kuleto tindzawo leto. Kanti-ke nakuselangeni lakusasa ngalo lomuhla sisekhona-ke leso sixwayiso njengoba kunemvula lenemandla. Kanti-ke kunemoya lokhona kuleto tindzawo leto. Kanti-ke mawubuka-ke ingcenye nesifundza-ke la e-Eastern Cape, uyabona nakhona kunesixwayiso semvula lematima kuleto tindzawo leto ngalo lomuhla. Abantu abacaphele kakhulu. Kanti-ke masibuka-ke amazinga ekushisa, mawubuka-ke la esifundzeni eGauteng ngale-ke Pretoria nangale Bronkhorstspruit ihlelo ku-25, eJohannesburg Springs eCarltonville lihleli lapha uyeke la 23, khombisa-ke kuphola kuleto tindzawo leto ngalo lomuhla. Kanti-ke la sifundza iLimpopo, mawubuka ke Musina hleli lapha kuyeke la 31, kuyashisa kuleto tindzawo leto ke. Liphalale Thabasimbi Bilabila hleli lapha kuyeke la 28, lifuthumele kuleto tindzawo leto ngalo lomuhla. Kanti ke la sifundza impumalanga, the place of the rising sun, mawubuka ke Mbombela likhombisa ke kuphola kuleto tindzawo leto ke. Carolina nangale ke Emelo lihleli lapha kuyeke la 20, lipholile kuleto tindzawo leto ngalo lomuhla. Kanti ke li 29 eSkhukhuza, lifuthumele. Sifundzeni KwaZulu Natal, eVryheid nangale Ulundi lihleli ku 24, Richards Bay nakhona li 24, likhombisa ke kuphola kuleto tindzawo leto. Kanti ke Kokstad kuyobe kubanza ke ekuseni, kanti ke customer dinner liyawubeke la lipholile. Sifundza ke la Eastern Cape, mawubuka indzawo letifana nabo Malitswayi likhombisa ke kuphola kuleto ndzawo leto. Craig lihleli lapha ku-12 nangale bo Half Renate. Kanti ke mawubuka Gqeberha hleli lapha ku-12 ekuseni, kanti ke customer dinner liyawube lapha ku-19. Kanti ke Western Cape, mawubuka ke Vredendal lapha ku-18 nangale Glen Williams, Worcester hleli lapha kuyeke la 13. Kanti ke Cape Town ngilapha ke ku-9, kanti ke customer dinner liyawube lapha kuyeke la 14. Northern Cape ngalo lomuhla, Upington lihleli lapha kuyeke la 22, eKruman liku-25, eKimberley hleli lapha ke la 24. Kanti ke la sifundza i-Free State, mawubuka ke Bothaville lihleli ku-25. Kanti ke tindzawo letifana nabo Kroonstad nangale ke kuboSasolburg lihleli lapha ke la 24, likhombisa ke kufuthumala ngalo lomuhla. Kanti ke la sifundza i-North West, mawubuka ke kubo Klerksdorp hleli lapha ke la 25 nangale Ottosdal. Emahike ngalo lomuhla hleli ku-27, kanti ke liku-29 ngale ke la nobe ke eTosca ngalo lomuhla. Kungako bengikuphathele bona kulobusuku banamuhla. Ngithi kini busuku abube ngilobuhle.